Tuni kho a reaction video kahin bol ding chu ahile, Golngai Nunnem, late S Kamboi Kipgen in asah, late Lenchung toh Chochoi in atho ahin, hiche la hi la lui ahin. Atho ho jong hi vetnom ding katahsan in, tun seitam louvin, video chu ana ve lhau te. Boichung, chapang nahi talou chu o, nanun kasei hi hethem tan. Khuji lekha simlou, meithai cha nakipui a, iti haosa apoh ding. Hello. Haosa poh chu ha nahisah am? Hin popo le hung them tave ta. Nanun kasei hi ngai tan. Kamou dinga jong kadeilou. Hello. Mi nasei le nang jong kapa toh nakichen dinga chu kapi in nadeipoi atiu chu la. Koi ham hiche sei chu? Alol kahe kalep ding hi chu. Kikhenpin kati le kikhenpi jeng ta. Henu, henu nasei jouse kaneo a pat a kahin jui soh kei ahin. Hinla, Choichoi toh kikhen dingin vang neiseipi hih o henu. Kasei nangai lou le, hin pui jong la chun kalutsah lou ding hi chu o. Boichung. Oi. Ipi nabol ham? Lem ho kaga vet. Ve tang, hiche photo hi napute chanu hi chu. November a marriage dinga napa le napute kihou chai hita chu. Boichung, nei lungset kahe nai. Kin jong nang tailou lungset dang nei taponge. Hijongle chun le chu phatsah lou chu ibai ilo ding ham? chinu chu nan pui ham Boichung? La ngei tah le video ngeinom tah chu akichai in, ala chu agil in, angei in, chutah le atho ho jong athem in, actor actress ahin, chuteng le supporting role a pang ho jong athem in, chutah le hiche video a direction kibol dan chu lunglhai um in, tapsa dunga scene ho, atho ho jong chu vetnom in, hung lai tai thim a ga tho chu vetnom in. Original video pa jong hi description a kan koi ding. Ana veu tin like, share, comment ana bol cheh ute. Chuteng le kei a jong like, share, comment, subscribe eina bolpeh uvin lang. Viewers ho koma ga seinom chu, nin tosot jing uvin lang. Maban teng le reaction video hoi tah tah ahilou le machalna namsung uva dinga machal bena hung um theina dingin, khat le khat kitosot to utin, kisupport to utin, chu kan seinom in. Reaction video kan bol chan chu ahin, seikhel bolkhel um a le ngaidam kan thum in. See you in my next video. Peace.